ai le se mfano lokal matang asa wal makangi mangiusila oi o lo akula sama ma se sia morfa mela le ai tahu ai un fonofwa neiva ya sumo mafo faule ise mo tala no mo sa ili tulia tu la se fe au fala I au il nei taimi o fe me ha I o tangata ya taunu man policy text ya mana mi se talo ini siwa afia in fa ma ine tangata sa mo taunu man nafi lesi text fa mo mole talo tu wa ya is tangata wa afia fa ma ine le lockdown ini sila au tangata sa mo o wompa anga o le mai mo mai mele o faali mai le tuma mai le tua o le upula nei le la tala no tu ta one le la tala no tu le nga pa ia ta one fa ma losi ate o le ua fe meme hai le ua le mautonu ile fa ma ile ua yai o le si fo ile fa ma si au mo ta tu la ingo le tua ona o ta tu lo wala tala le temi o le li o le o tu ma mau o ma tu le si fa ma sau le si fa ma o matu ia lockdown ia le fo o mai le lockdown ia tatu va ai a Samoa po a feo so se la tu se tatu lockdown wa le va mata tu lava o le loka mai nu atu o a tatu ma fo faula ia tatu o mele o le upo le tu o te mi nei fa malo sia io tatu loto wa o le fa mai le alu o le flu ele o se fa mai fo le peti ngale u al flu o le si le tu ai nga flu ai onga tele le la tatu o le fiong pa ia le tua ia mai e tatu te talo fa pito lava mo na yo tatu tangata ua mau mai fam talanga ua afia nisi ai o masalo mia nisi ia au nisi o flu lo tangata I o ia tunu ia wa tau ana le si me o te vava ai fa marosia o mo tangata ho siaki tasile me e se fa mo lunga tangata sa mo afet ale fa so sia ke petele fa ela ngo fu fa ala e ko sia ke foi mai o le van ka nga sa e ta hu ta tua ole upula le tua ole vai la au le mo tatou taimi le u tatou ye taimi fa ma le valo ia tu spa ia fa mai o tau me uma ia o tatou lo wala talata mai le fi mai o le ai au ye lo tu spa ia na ole la tatou wo tatou mata I le fa malosi fa marsi au le tua ai si sila mai lungo tatou au tu le lungo tatou screen o puinga le tua God's protection o puinga le tua o puinga le tua le ole e fa nga le tua le meta o le spiritual protection ai e fa nga ina le tua lave ina ile tino le tangata our physical bodies e fa nga le tua na puinga fa le nga me le mfono va ayo tatou mata e malu ai tatou mai siama o fa ma le lau tatou mata au tu le fia fa ma fa ina ai le tatou ainga tino ke riso so se atunu mai se o tatou samone hallelujah ina mfono mau ai so tatou manatu o le tusi le la tatou o le vai la au le mo tatou le prescription le mo tatou ta hau nei mai se o tatou umo e flu ma so sesi mai atunu fafo o le salamo iva sumatas so e lau tusi salamo iva sumatasi o le autu le tatou o le puipuinga a le atua God's protection ma spiritual protection tatou vava ai le salamo iva sumatasi o I Paulo salamo e tūlanga ese mai salamo o mai le telo salamo o na lo ta oto salamo le lave ino sosta ngata lava le to tono salamo le a tatou a matala tatou te mawhaita hau nei e tatou te o I le whai upu se o tatou a ngai wha mamalama I le upu po o le whai upu verse by verse ia whan tatou whai tau mai le lua I whai upu pa whai o maua ia o le nofo I le mea lilo o ia I le sisini e mau o ia I le paolo o le ona le malosi malava amen o le nofo il me lilo o ia le sisilies e mau o ia le paolo o le eona le malosi malam salamone
O lo tala noa salamo le iwa sumatasi le tangata e whaapela maftanga maleli. Whaatasi mara tangata o le whaapela maftanga maleli. O le mana onga le salamo le. E toso mai e salamo le tangata le mamao ina i pipi i le li. Aisha, a waiaru. Ese lo tangata pe mamao tangata mai le li. E le i lalo le pui pui ngā le atua. Aro tangata lai close, lai pipi i le atua, ma yela maftanga le laso tanga la talata ma le atua, o lo i yeli tangata na i lalo le pui pui ngā malua le atua. Hallelujah. E Yesu suenga nisi o theologians, o stasi o tangata su ile meleta o le science theology, fai mele to mafufau. E ngalo lo le tangata o lo o yai le atua. Ani ali mai long fafita uli, ma mata ono tutupu fafita uli na. Pe a fai ngalo tangata o le yai le atua. Ma fofonga na ma talana au science of theology. Fai mai, when man has forgotten the existence of God, problems appear and begin to grow. E ngalo lo tangata o le yai le atua. A mata na riari fafita uli ma avea man fafita uli e tupu. Ele alu lalo e tupu nunga. Pe a fai e ngalo le tangata o lo o yai le atua. When man has forgotten the existence of God. O la yai le atua, o le atua la. E le mawhai o na ngalo le atua le tangata. A o le tangata, e matua ngalo lava ia te ia, le atua i steimi. Vi ia la le atua i se tangata, e le ngalo ia te ia le atua. O le mafuanga ua la imtatou vava aili salamo lea. O le iai tātou lalo o le puipuinga le atua. Ia iai lo tātou whaatua tuanga. O le iai tātou lalo le paolo o ao le atua. O le mea tā uane nei i awane i ngalo le tangata. Awane i ngalo le tangata le atua. Whai mai le atua ia Israelu au tau tau nuu le nuu whawhalaina o tau a aima whainu ma maua manuia. Awane i ngalo le atua. Awane i ngalo Jehova. Le atua le na awina mai o tau nei le nuu na tau polonga ai. O le ata manino leo le wha maa losi mai ei tātou. So os tangata soifua e tatau ona ia mana tua le atua. Awa o le atua e le ngalo i le atua au e le ngalo i le atua tātou. Mai e le maasani tātou tala maa o onga mai tuspa i e whai mai e ngalo i tinano whawhangala na tama o le atua le ngalo tātou. Salamo la le iwa sumatas. O lo whapea mai. O le nofo i le mea lilo, o iai le sisiri ese, e mau o ia i le paolo, o le eona le mana umalava. Ok, si o tato vava ai mua mua, haleluya, o lo o iai le vaenga le tau mai o le nofo i le mea lilo. O ai le nofo i le mea lilo, o fea fata tau iai le upulea nofo i le mea lilo, o la iai sisiri ese, o le nofo i le mea lilo, o le mea lilo la iai sisiri ese. Fai mai o le nofo le mea lilo o lai ai le sisi ese. A fai o le mea lilo o iai sisi ese. La lai ai ma le o lai nofo i le mea lai nofo i sisi ese. O le nofo i le mea lilo o iai le sisi ese. O le tangata na le nofo le mea le sisi ese. E mau o ia il paolo o le ona le malosi mala. O le fesini la. O ai le i nofo le mea lilo. O le nofo le mea lilo o ai. O le mea lilo le tā ua i. O le mea lilo le tā ua i. The hiding place. O le mea lilo o tā ua. The secret here is your secret. Is our secret. O tātou o mea lilo. O le winga le mea lea. O tātou mawhawhau. O tātou real persons. O tātou inner self o inner man ne kongu. O tātou tangata moni. The real you. Leiko kongu. E lilo. E leo mwhauno wa aima isi si o tātou po i te tangata lilo le tonu. Mana tua la, o tātou au whaola ina mai ua whātua tua i le atua. O lo o riailo tātou te tununga mai le upo le atua. O lo o a fio le nganga pa ia o ia lava o le atua. I to tono tātou. Whai mai tuse Ioane Apostolo. E sili le o i to tono ia i tātou. Sili le o ia i tātou. Nei lo le o le laulangi. O le atua sisili esela. O le i to tono tātou. O le i to tono tātou. I le meo le iai le tangata moni. O le nofo me lilo o tātou tangata moni.
o le tangata moni na, the real you, o le tangata moni le na, our inner man, o le iai le atua, le nofo ai le atua I to tonu o tātou tangata lilo, no winga, o le iai tātou to tonu o le atua, le iai le atua I to tonu o tātou, e le o tala noa salamo le tangata le fafo, tala noa le tangata lilo, fai maila, o le nofo me lilo, o tātou umata I tōtasi, e iai o tātou tangata moni e lilo to tonu o lai afio I nā le atua, our spiritual person. Say amen. O tātou tangata moni le to tonu o I nā le afio ai le atua. Fai maila, o le tangata le nā le nofo le mea le iai le sisi esi. Fai mai e mau o ia e le paolo le ona le malosi o malafu. O le upu paolo. I le teli tonunga o sasae tu tonu po le vanga le I atunu ui e sae. Ne Israelu. O lo latou vava aile ma tasi le latou tūmanga. Fai mai. O tangata uma e mau le paolo o latou tama. E mauti no le pui puinga o latou tama ia latou whanau. So se whanau I lalo o le vava ainga tama. O le fai ngola tama o le paolo. O lono winga. O tama uma lava I atunu uia. Latou te pui puia malu a latou whanau. O le taitununga la lea. Wa lai ona tusi le faisalamo le mele mwhaongaina mai le paolo le ona mana umalava. Ona o le ona le malosi umalava o lo tātou tamalea. Awa o mai le faisalamo tu manga o le maasani na wa ai le faisalamo I atunu uia. Au mai la le faima e au mai I e whataita I ai le melea. A fai e malu uma I a whanau lalo le pui puinga a tama uma o atunu uia. Ona manatu leo le faisalamo e le anganga pa ia. E malu fo I so se tasi so se whanau. E I lalo le paolo o le atua e ona le malosi uma. Le laua ia au mai ai le melea. Mai e ele te tunungo sae tu tonu I whanau uma lava. E latou te langona ina. E makua skiu a latou lalo o latou tama. Latou te whiulinga o lai malu pui pui a latou lalo o latou tama. O le langona le tatau ona langona I so se ke usiano whanau fawina to e whatuatua. Ia langona ina ea uma oe. O le makua malu pui pui a tātou. I lalo o le au malosi o le atua. Say amen? Say amen? O le mele tatau ona tātou wawai ai. Ona o le nei le tu. O tātou mawhauwhau our minds. Our inner man. E le ai se mawhau nei lola sota inga male atua. Seivanga na oi, seivanga na o te lo le ko ngekilo loto ile atua. Seivanga na oi o le te sila fia le ko ngekilo loto ile atua so le me lilo la ngai le iloya. E le ilo oi, ai lo ile atua. O le me lilo la. O tatu tangata lilo. E kakauanga o loa o leo ke ko ngekile ali. O le yele ma maftanga maleli. O lo tangata moni e ta tauna o mauti noa o le yel ma maftanga male atua. A fai o le yel maftanga le tangata male atua e le sota inga o le anganga I le anganga. O na o mauti noa le o au le ilalo le pui puinga a le ona le malosi malanga. Le le au mai le melea. Au ai fai tawina le au tua mata upule o le salamo le iwa sumatas. O le manuia o e a mio tua. O le atua e mamalu ai I lato. E fiu le tangata e tau fai e mamalu e le mawhai. A wha mamalu o e le atua. E mkwai e mamalu. Si amen? Wa mamalu o le tangata e wha mamalu e le atua. O le mamalu o laulang nei fai mai tuspai e mai ta vita. E ngata I lalo nei. E le mawhai nga muri muri le mamalu ngā pea ka lui forkunga mau. A wha mamalu e le atua o le tangata. Praise the Lord. Kua mangaia. So o le vaenga mua lana, o le nofo il me lilo o iai le sisides, e mau o ia le paolo o le ona le malosi umalama. Amen. O le tāua I o le melea, o le olongo wingala, a fai o oe mau o tangata whatuotua, o le tātou te mau whātasi ma le sisiri ese, e mau tino o foi o tātou umale lalo le paolo le atua, atala noa le upu paolo, o le si whaupunga, o loo iai tātou le pui puinga le atua.
So stangata lava e ngalue mai ngalue le la e pauala me super tangata fia mapu ye fia mapu Paulo. Koma il Paulo. A whainga ruanga le la pe wha la e mana o mia le polonga le Paulo e mapu ye. Tātou lara o whatotua. A o mai mea whainga tā. Pauala me tau te mapu ye, tau te mapu le Paulo, tau te mapu ila i le pui puinga a le atua o le ona le malosi malafa. Amen. Ok. Fai pue lua. O amai kako. Seki. Talo foi lo tua o mai fai o amai o fai momo. O de que la lor Paulo le tua. E le se Paulo se o Paulo. Fai mai foi pue lua. Ok, si o fai mua fai mai o le nofo, o le tangata le tala no, le nofo me si le se le fai mua. O le tangata le ona tau tinonga ola le ta ua fai upelua. A fai o tātou le tātou te mau le mea yele si ese o le tau te malu le Paolo o ao le atua. Tātou lai ona le tau tinonga ola le sau fai upelua. Fai mai ale a matanga fai upelua. O te whape atu ia Iowa. O lo malu o ia, malo o olo, o lo o watua o te faa tua ia te ia. Amen. A tautala i le Paolo lai fai upu mua, e tautala i le pui ngā le atua. Praise the Lord. Being under the shadow of the Almighty, ronga winga o le hatane nā, o le ilalo tātou lea, protection, le ilunga kako screen. Saulo fa upelua. O le tangata la le malu puinga le tua. O ia na e ona tau tinonga le. O le teimila tau te whaapea i fwai. O te whaapea i fwai. O lo ua tua oe. O Iova. O oe o lo malu. O oe o lo olo. O lo no winga. O le teimi tau te whai e fwai upurelua. Wa tātoua. Wa tātou ta ito o tasi. Ma whaato i lalo i tātou ia i tātou. Mō le li. Nonga winga ua. We all surrender. Surrender ourselves. O tātou loto, o tātou tino, o tātou nganga, o tātou mafofau, o tātou tangata atoa. O surrender atoa toa mō le atua. Langa o le fai mai tangata lea, le fai mai tau tinonga fai puelua. O te whaape atu. Ia Iova. O oe o lo malu. A fai o Iova lo malu. E leise si me mwhaionga o na malu o tangata. Ele me fai ona o tu ina atua o te malu i lalo a ao le atua. Pe a fai o te loa, o te leo i lalo, o te leo i ai to tonu i se mamaftanga ma le atua. Nā winga me fai no tala noa o leo te iei puinga le atua. A leo kei fafo. O mele le tato a matai upu to mua vapia. E ta tau ona i loa me mamalama tangata uma. E ta tau ona ieri tangata le laso o tanga lata ma le atua. A whainau tātou te tau tinoina, se tātou wawa ai al whai puelua, whamona mori. Mā nei e whau tātou whai tau mai ai mai o tātou lotoa. O lo tātou lava lea tau tinonga. Ia, o te whape atu ia Iova. O lo malu o ia, ma lo olo, o lo watua, o te whaatua tua ia te ia. Tala noa re upu malu, o lo na winga tala noa i se me mapu iai. A timu, sua se me malu. A o mai pōpua ngā, e sua se meta te malu ai. E mawhai ona whaonga ina upulea malu mai timunga, pe malu mai whaingatā. Hallelujah. A whapea lewa kuri mai ka ika e kau lea, ko a luos furu kau lea la kuri mai ka ika e sai ave o e whai whasalanga, sua se mea, ka ke malu ia. O ila, e malu lu te ngata ia Iova. Tātou avea Iova e whai mō tātou tarita tātou te malu ai. O Iova whai mai, o te whape atu ia Iova. Iova, o oiro malu. Nei le pesele masene pesele au whatua tua. Iova, o oiro malu, o oiro olo. O le upu olo le i, ia ele sisi me whanga i e. Whanga te mi o taua. Hallelujah. E le ma whai ona malu se tangata pe a whai e alo e lafi, e whaaper ke leo le olo e lafi e. A whapea foi pe ke leo rau ke whaungi le olo e lafi e. Nem whaingo ka lafi ai. Nem whaingo ka lafi ai. Aisea, e ka ke le malu ai.
A tala noa i le olo, tala noa i le mua, tala noa i se mea anangata, e le mawhai e le fili ona le petia, lua e tala noa i se mea whaingata ona whaaleanga ina, e se purufana po le alava nei vai tau, wa aso ia whaonga a ma mea whapena, au teimi nei wa whaonga kama vavave foi, kama mini foi, a le leila le olo ta te lafi ai, ia la veka i ka purufanga. E le whaina o kala kura ko kala fi saka olo whapea ka ke fiu ka whamingoi whapea fiu lafi e la vea e ariari le uru e ariari karinga e ariari kau au e ka ke le malu wai a o le atua o ia o lo tatou olo tusa ma le tala noa le tangata le whaira salamo lea a whai o le atua o tatou olo e makua ka koulilo a whai a fia pilionga la whai la lange whatua tua uma i e malu uma ngā pilionga i lalo o le olo malos o le atua. Say amen. O le sila mea tā ua le i. O lo o atua o te whātua tua iai. Kasi le mea o toi whaola ola i a tātou au kerusiano. O le whātua tua. A o mai wha mai le vai taimine nei. Paua leo le mea tau te iloa. E ta tau ona. Tuuru tātou whātua tuanga i le atua. Tātou voie a uso mai New Zealand, Australia, leo o lockdown tātou wha mai. O le atua o le olo, o le atua e malu ai, a wā telton. Le a se soka, le engi se soka ko le inga inga New Zealand. O le kako kalo umare, ia e paia kuia hai, ke ula vea ange wha mai le alu, wha mai le a o ia tau te mau e so tātou to manga. A whaile o le atua o tātou olo malosi, tau te malu, e le ma whaia ki a polongo so whaia tātou, pe a whaia whaile atua mo tātou olo. Say amen? Si mailo au tomatau. Amen. E le se me mwhaingwhai ma ka ko olo. Ka ke le malu le mwhaingwhai ma ka olo lo ko rua. Le mwhaingwhai ma ka olo sista ngata. Le ai, e paua le ma mwhaingwhai ma tātou olo tau te malu ai. O le atua. O te whaapea atu ia iova, o lo malu o ia o le tau tinonga le. Tau tinonga mai to tono o tātou roto. Ia moni le tātou tau tinonga. Ia whaile atua ma o tātou malu. Ia whaile atua mo tātou olo. O le atua foi, ta tau o tātou whātua tua ia. Say amen? Whakaro whalo kua o mawhai, o inga ki whako kua ngai waikau. Whawhetai le atua, le siso whako kua ranga a kupe. Wai whako kua ranga kupe, ke ea le o kua. Ka ngō kua, mo koe o loira wheo e kong. Hallelujah, hallelujah. Ok. Whai upa tolu. A wā o ia, nā te lawe ina oe, ile mai lei a le whai manu, ma le wha mai e oti ai. O le wha mai le whelua ingei, e whai ngō wha mai oti. Ke lor me mali o kau ilo mafufa. O le, e le ise so tātou ngā wa aia fōringa o le tasiva. E le ingi so kākou, ia ta ilo nei tua ama tua e pen kau mau kui wala, ko le kau laka kui ai. A te leo tātou ia ele i loa kele, ai a whai o whalongona ia whai mai tangata, e karangoa i ke awa umamaria ko ia whamamoi whalarunga o ka maka a wakukang, ia wa whai whakasi, wa sauka a vale, ia e au whakasi kanga ka okang whakasi. Whamatalanga ia mele, leinga maua uma ia te leo mea sa iei tangata o whamai. A wae leo iei tangata o tanu i lumo latu ahinga, na e tanu whatasi. Ia ka whewhe e leu yo ngā kai. Leu yo, tasi iwa, tasi vata. Leo le tangi, sau ar wha mai, kalango, fong isu, fong usuale, ia kia wa iwa kua, moe uma. Ia si i luma whakalil au wau ka ngaka, ia ave. Ia wha apel wha matalanga a ku waku lalo wa la la, lunga vai tu lo foi wale ofi ia, wa ku lei lalo wha malos. Ka ku wa ira kai mingei, a whai leo tu mai, si whale mai skoi, si whale, vai fora vai ke upau, a ka kuma wha te me wha mai. Mal fa mtalanga e matua sai. A kua le ofi ma kua sasa i lalo vai inga i mawhainga o i lalo. A ka kua vai ira kaminge fa perpelenga o maniu yengi.
A whai ele i o tātou nā la ngona. La ngona o wha mai. A leo tātou mata nei le vai tau leo tātou ye. Leo a maka ko sau wha mai. O le lui le mo tātou. O le lui ina ia whaaloto tele tātou la inga o le atua. Ina ia aone o tātou whewhewhi se mea tasi. A ia tātou whaonga ina le atua tau te sulu iai. E whai o ia mo tātou malu. Whai o ia mo tātou olo. Tau te malu aina i mea ia. Whai mai whai potoru. A wā o ia. O ia le atua. O le atua. E lave ina tātou mai lei a le whai manu. Ke lor mo mai lei fōlele. Ia mamala ma o ma tātou. Ma ko ya soi ma senga moi ma manga ai nga so ma manga o fa mai le fole le fa ka o wakul kama so ai le so ai le ma manga upe fa pe ngal mai le tana no ye tala no la ye tu spa ia so sta ngata la fa pe nga ole mela le tu la me tato ale ai le tangata ile atua alu ese mai tangata ile atua e la ve le mai le fa man. So stangata alu ese mai i le atua. A whai o leo tala noa mai o le atua, o le olo malosi o le atua, o le malu e malu o tātou. A whai e alu ese mai eri tangata mai le olo malosi lea, o le ala vea lo i lea. I le mai le i le whai man. E alu ese lor tangata mai le mamanu o le atua, mai le atua, a fia lo i whawhitau. Leo te mana tua le tala fo le i le tangata na alu ese mai, ia mai Jerusalema ai sau alu Jericho ai faselo ngal au faumea Jerusalema o le manuia o le atua ai fialu lau kamale fialu Jericho fasilo tangata o le ata manino le sos tangata lava i totonu me le mamanu le atua ai ko fialu Jericho o le fasile tangata ta o tola wala o le fai au le alofa i alo ko fai au le ai ala ko fai au le senge ui ese ala ko fai au ko mo fa u ala fo ya ui ese ala ko le lo ko so swangi e te lo le la ngona le mai motato e le ma fanka ko ese atatu va vai foi potol foi mai o ia na te lave ina tato e le so malo se le so malo se lave i mai tato ai le le fai mai le ngai o ki apolo po satan ai ma faina le atua le fai mo tatou olo ona lave ina i tatou mai le ia tangata le anga le o satan a o mai foi na fa mai o ti pe o fa mai le o tatou va vai e ne vai tau le o ko viki o le tauta airport aisime tauta variant tauta force ia mai si mau tauta o a lava i tue ngā fa mai ese kau ke malua i a ao o le atua ia o e kau pole ke wa afia ngai ka ko ainga yo ele kai popolo tangata o le atua say amen hallelujah talo mai le mo fa na le tatou mai mo mai le sto sau ninga le tatou fai sau ninga vi ia le atua se o ke popolo ke vai ko ya nga ke maka mai nga mo kwa ke alo faku no pole au te pole fa longo mai u pole atua hallelujah ke fa mai fa potolu awa o le atua na te lave ina ta ua i le mai leia sakangi male fa mai e oti ai ka o mai lo fa mai le saunge fa mai yoki va ver pipisi ka o mai lo fa mai yoki pe fa no ku ro ka faku pe o ka fesu ya il me ku fa no ku ma pe o ka le ngofo le fo le lo ka mi ngosol ile upule fa mai yoti aisia lange ave uma la ngono tangata sa mo le kasi va ko ma fo tangata fa pe karango I vai fo la uma lo winga ko o mai fo melia o le va inga fo la va ai se au ka ke popol au ka ke fefe haleluya o le se furu lo fa pe to ka ko peringu pe ko ke o ka ver awa o furu pe a maka fa penga ai furu fa ftaile tu lo fa malo longo o malo lo si amo fulu la o tato fa malo si tato le upule la lockdown ni usila ma Australia ai le se lo car sa vidi o fa mai o si amo fa il sa vidi tato nunga yo foma a faila lo ka tangata sa fe o ai le lo ka se si makangi o le fe al wa in fa si amo o inga lo po le wo lungo va te o samo ai o ngala le upule so swani mo tato hallelujah e me fa yo so swani mo tato fa lo to tele tato le sfoile na le me manga ia
Tātou loa, e lawe ina tātou mai whamaioti. Say amen? Hallelujah. Whai upo e wha, whai mai a, e ufi ifo o ia te oe iona. Ok, wha mure, e whaingi apa au le atua. Ne ai? E rengi apa au le atua. O na a au, tātou fōringa le atua. A o le whai mai whai salamo, e ufi le atua tātou iona apa au. E te suru whai, o oe maau, e suru whai lalo, o apa au. Amen. O na apa au. O le upu le suru whai, whai mai, e ufi, kava, ufi whapea tātou iona apa au. Pei ar tala Iesu la whai o le mātai o lusu, tolu whai po tosu fitu. Jerusalem mai o levang manga o ufi o tou, o whawhatai o tou pei o le moe lan toloa. Wawai mo le moe, ki munga loa mali arima kwa moe susu uma a ia malu alan toloa i lalo ona apa. Whape nar pui ngā lea tua le ia tātou. Say amen? Ia tātou whātou tua ia pui ngā nā lea tua. Me lea aua ange e sese e kau iaisinga na ngona fefe talu ni wha mai lewa sau le vai taune nei. E te ufi ifo o ia te o iona apa au. E te sulu whai fo i lalo ona apa. O ngā ruenga le tangata e whai. Wa vai se stisi tangata e sulu whai. Hangi la korfi ola. Alua kwa kofu ko kongo whalor whai whia. Kofu kongo whalor matai fo e loe ola hai. Ai kango ko la fuero kari e alu le akor me ko inga malo maku awai pa wa nga le me sulu whai. Ta toula kau ke sulu umai lalo o apa au o le atua. A tala noe mele ta o apa au i. O lo tala noe le pui nga malu a le atua. Le ini apa au o le atua. Ai apa au angelu. Ai va ai ile atola au o le atua lua angelu falo lo la to apa au o angelu lana le la tato o tui o la tu nga luanga na le fai mo tato oka. Vi ele le ya. Fai mai. E ufi fo ia te o iona apa au. E te suru fai foi i lalo o ona apa au. E faia lona wha maoni ma taripupuni o taua. Ma mea e pui na i taua. O iona wha maoni le atua. Fai mai, e avea le wha maoni o le atua. Pe ato e vavai atili mo sisi wha upunga wha upo e whai upuna. E faia lona wha maoni ma taripupuni o taua. Fa maoni le atua, e a maila fa maoni le atua, e fai mota tali pupuni. Fai ma mea e pui na i tau, tala noa le fasi laina le fai upo e fa. Tala noa le fa maoni le atua, na ia au mai ailo na halo, o Yesu Keriso la, o le tali pupuni le nao ta ua, mai so se mea la. E o lava le fa maioti, wa a wina mai le atua lo na halo pele, e fai mota tali pupuni. O le whamaoni lau le atua. Na ia au mai a Iesu Keriso. O le sau Iesu Keriso. Whamatala mai ai le whamaoni o le atua. Ana whapea tau le atua whamaoni. Ai le mwhauna whio mai la vea i tato. E le whamaoni. Ai ono o le whamaoninga. O le evidence le. O le pine whamauni o le whamaoni o le atua. O le auina mai o Iesu Keriso e whai mota tani popuni. Le fai mai le tala le fai sa le perfetto Isaia. Fai mai o na fala valava o le na sau. Ma lo umma ya tato. O le tali popuni la le o tangata mai. O ia le o le na sau tu fa pe mai. O to umma e tinga ina mafatia. O mai. O au e malo ai o to o la Yesu le o le fa maoninga le o le fa maoni o le atua. Le la fai mai fai salamo e aver fa maoni o le atua e fai mo tatarita. La meta o tal popuni. Kama foi le e longa soa ko kongu foi le pe o kal popuni le kali ma ape aka ai. Kui ko kongu le lima ai mi fa ape la popunge fa ape tau. A kui mai la le kau a ku fa ape a ka mai sa pe a ku fa ape. Longa winga kal popunge nga. Au mai la foi mai Yesu, foi mai le foi salam. O le fa maoni o le atua. Ua fai lea mo tātari pupuni. A fai o Iesu Keriso le wha maoni leo le atua na i au mai Iesu Keriso ua avea ne Iesu Keriso e fai mo tātari pupuni. O mea uma lava e manu i ai tātou e ala mai i le na awina mai.
O le ola e whaavavau, e ui mai le na au ina mai. O le saorotonga moni, e ui mai le na au ina mai. Le whai mai Iesu, o le teime e loa, le tangata le upu moni. E tu sa o loto le upu moni. O Iesu la, o ia o le upu moni. O ia o le ala, o le upu moni, ma le ola. O le tali pupuni la le o tātou, o le ala la le o whai mai e Iesu. E le eise se alu le atua, le tama, pe a le ui atu ia te ia. O Iesu, o le wha maoni la o le atua, le ua whai nei mo tā tali pupuni. O Iesua e manu iai mea uma tātou te whai. O le wha maoni la o le atua. Se e men ke usiano? Nai. E whai alona wha maoni mau tali pupuni, ma me e pui pui nai oi. Vai. Whai Iesu mo tā tali pupuni, whai Iesu ma me e pui pui ai tātou, so se kai mea oso mai se mai, i le suafa o Iesu. Whaunga ina suafa Iesu langa wa whai o ia mau tātou tali pupuni. Ki ngā le uru ku i ene lima i le suafa Iesu. Ki ngā le kua i le suafa Iesu i mea umala, wha mai o ti foi le ie. Me whai anka kuku whakase wha ngata pe i o. Au nge i o mai lungo Samoa. Ia koe whako whaso i fua kua ia. E mo o mia fau tātou talo mo so Samoa ia tunu ia afia. Te le i o la fiang. O le sau o ke apolo le sau o so whai laulang. Sau o so whai inga i ho o marima kiwa. Whafonga la oi. O tātou, a o mai wha mai. E kanga o kako ngofu kong kako ainga. E mwhain kako me e kua whale ka mari ka amu. Me e kua whale ka mari au whai. A o tunu uia. Me e kua whale o si maa. Me e kua luma o pusa meri. Me e kua au kafo o pala au. E le se mwhainga. E whai wha moe umare olo tangata ia. I le whale whai ngā ruenga. Ai a whai wa sau lor wha mai loko tangata. La le sime. Le ngofo foku le len lord fo le whakarikari pe mengelonga whale. A lai ka kalor tangata le ngofo le whale. Fia maua mai ase tupe se. Kua kula ua lockdown uma me oma. Ai a kako Samoa. A sau nges kako lockdown whapea. Ese me pole. Kai mingi ora sei le whamaka whai a resi a makanga ai au whai Samoa au whai pālang so se mea le oa matamau a inga lau ele mea ngā ke ofu ka ngā kawhi o o tā lo whai lo tua ma whai o ui au kere ko whi anu wa ista ngata lai ngofa pe wa ui au ngi sila au skalia Sauri ngiu sila ka uso o ko kungu la ngai sa o ko kungu o ma kwa fio wa ko ia yo mako ya le la lockdown ngi ya o matou ta talo to mo oto hallelujah o fa maoni le tua pui pui ai tatou vai e pui pui ai tatou le fa maoni le tua fa Iesu mo tatou tari pupuni la le mai e sau ke lu kau i sua fa Iesu ku ia kal pupuni tatou me mai ku se feso tari pupuni o fa tua le fatfata o le Hamilton e de koila sau fa mai ku i fa tua fanga mai a u mu fo le ku le fatfata o le Hamilton a ku ko la fa fa ka de sa mio kon que i pa ku o ki fanga ka hua i o le nei meu tātou talana wha malo sia i tātou ina ia au nge kako vai nge wha ma hallelujah wa le sia ngofo whape e ka fio lai po ai wa ngasala wo mai nge wha ma nei lango laulangi ai ngasala o laulangi ai le lalo fetu le wo se i ese mai ai tātou la inga o le atua ok whafonga i le pui pui ngā le atua e ufi ifo o ia i a tātou iona apau ete sulu fai fo ilalo na pau o oe ma ua sulu uma i le atua e le sulu skaula sea e le sulu fai pele e le sulu kusivili e le sulu ngi va fatau e le sulu ngi ite ia o le langi e le sulu ia tatou na kau ke sulu i a ao o le atua hallelujah e a velo na famaoni matari pupuni o tatou ma me pui pui ai tatou vai na ia ta ua fa upo fa e oso mai me fa upo lima makua makaukia arka ko loko kele fa mai fa upo lima e te le matau ina me matau tia de po
ma le fana e lele i le au. Amene. O fai upu i e lua, e tau mai ia i tātou, le māngai a kelo le fide mua le atu a ia tātou. Kelo a e tō whai le pō. Se pe alau ko wha o le moe le pepe fōri. Wa moe vai. Nā lango whai ako le moe le pepe langa o le pepe a moe le ma fau po lan me whai me ai kaya. E moe a ia e kiria langa ia moe. E moe fia. O ese pepe o moe ka fiki ako. Meu, o whai le moe le i oi. Ma ia kare lo pesa whang suskaya. Aonga moe le pepe moe fide mu. Nga ala ma le pepe kangi lo mar mo kingola ilanga. Ilanga me ai. Fa pe ngala ta tol fa na ule tua la forta to fa to tuanga ile tua. Le se me ka ku popolo e fa mai e ke le maka ua. Ka ke le fe ai o le me le fa mo le ke usiano e fa sa ile tua popolo se si pe fe. Amene. Fa mai etele mata ua ile me mata utire po o le me mata utire le. Ele o fata tau ni ke bongi foi ke mo va pe. Ma se mo le me ui ka fe. E ai etele mata o le me mata utire po longa winga o le moer tangata le ko fa le po ko fa mo ko le ai ka ko lo le me a maka mai ka ko mka. Foi mo our minds. Ka ko ma fa e kiria. O ko era lo mo fide mo. Ko ala mai vi ia le tu mo la sofo. Ai amor kanga ka kele me mo ka o ke ma fa e o fai o miki a po fa me o café oki. Vai lá kele yo ko nga ma fa ngale anga ia le me mo le mo. E fa pe ko lo malo mo ko e wala nga lo mo ni sa lo ko fa. E ka kele fefe pe ka ko mo ki lia le ma fa. Alga kai mo ele mo le. Se pe lo ka o mo me la mo fiki ese pico. Ai nei no, la halu sol ma fa. Ke lo amor tanga tole tua i lalo puipunga le tua. E moi. Ke lo le fa tu so le melia. Pe or tau singa tinai pepe. E pesa le kane si ma sa no pesa e pe o le tau si a tina. E fa pe fo i tatou te mi o fa. Tau singa tinai fa nau pepe kai mi ko fa ngau mai ai. A fa nau mai pepe mea le ai ma se o kamara inga ke ni ba ka a kangol ki nga fa ka e ka mai me fa pe. Ko polo fessa e fa ngolem. Da ka kango ko kausi mai so kasi mai ka mai no si erkinga o kan ko apa mai ku lima fa pe. Ele ama se popoli fa ka ele le halu fa ka ele ku lunga lima fa ka kausi le. Ai ka foi kango ko ka ke lim. E nga woi pepe ya oi. Fa pe ngar ka usinga le tua ya tatou. Pe or tau singa tina ilana tama. Amen. E te le matau i le mea matau tia le po. Ma le fana e lele i le au. Or ki a Apollo e le manolo. Au, po, e le manolo ki a Apollo. A le po sau fa mai me fa fele ai tanto ma fo le au fanga solo mai anga unga e fa le manga o ki Apollo ia se kau ala mai kai au e kau le song ma fo o le manga o ki Apollo ia o mai tanga tale au ia makua fa le kongwa ia o fo le po mo yaku ai va yaku nga mi kula me va ai. Ai a moela tanga tole tua fa mai e te le matau le me matau tia le po. Le si me fai mai. Ma le fana e lele le a ko far tanga tole tua le po to fai lalo le paolo ao o le ona le maloksi mala. Moe le ala mai tai ao fai lo ha ia tu le ona le maloksi mala. E fai ka ko menga. Ai le ala mai ki ko lo makua. Ai ko fa manga ko le mele o ploki se fa ile atua. Ai ala marka au. Ka wainga o kisi ile atu.
Langa le winga le tala, o le winga le o fa malama ko fo. Ya, o le plokisa fa le tangata yuteia. E ta o tuai, le atua se lau pasenge le o falangolango ya oi. Le winga ngau le plokis le fa le tangata o le atua i le atua. Pa uange taimine, wa alu so fa solo ako. O le vai ako ai le wo, vai ako i le, fa mole le fa se tangata e fa i le atua. Se lau pasenge o falangolango ya a e fai alo lai le stangata longo wa falangolango i a wa le falangolango le tua o ila kau ke momoe po ai tausi tatou e le tua fa fe tausi tatou le tua mua le ngata ilona a o fa lolo lua o ana anget ke loa ke ko fa mo le po ai tutu ana angelo le tatou me leo le fai na o mai la fiong pa ia le tua o le toto Yesu e le o tatou le toto ko lifia i lunga ka kuma anga me ngi langa telo tangata a mo le po sau mai u lo toto Yesu ye fa lo loto mai lo toto ya tau ye fa lo loto lo toto lo moenga I'm serious o ka kalonga isi ke usiano a mo le po fa lo loto sau mai le moenga le mo le mano lo toto o le toto Yesu e ona le tangata langa o le toto le na lai lumo no foli e fai mamori mau le fa manga lo ino ta ua o ai e fai anga luanga lo le puipuinga angels fai lo tua oi angels ai manga yo le mere le mau foi ka ko sieme hallelujah. E non te tununga so stangata e malama i upo ele koe kakalo fa pena. A eva aila ma e fa longo se tangata e tatalo fa pena e fa lo loto lo toto le awala le la wato le tavale fa lo loto lo toto le mato fanua. Joli. A le ma fau toto le li. E ona ke usiano le toto le li. Lango le toto tato wolai. O mangaloi. O le toto le na alu Yesu mo moli me silo no paia. Fai mo mori mau o le fa manga longa o tau. A ole fai er pui nga matau si tau. Fai mersala mo tosu fa e to la wapi le angelo Yehova si o mi ai tangata e mata. E moer tangata mata ai ku el angelo kingo ke le. Fa makala ya o mo mau le si o fa fi au nga sa fa si ngala ku spai. Fa pere o mi o fa fi. Lai fai langa ministry in kia mai levang kakalo le tu fi va ai angelu le tu te fi va ai angelu langa le kakalo ai no fa ali le angelu fa popula le tu no mat umarang kakalo e popula enga kau langa va ai lo fi va tanga kilo ko fa pe fa solo kilo fa okay ki o ka se kanga fefelo fa fetai le tu ia tato whātua tua. O angelu ia pui kako. E leongi antis. Mo meo warrior. Amen. Whangu whaasoa. Mwhaifu sama sanu ta ua melo angelu le langia. Kolua angelu silon ta ua. E o lato una whaia whapitoa e lea tua mo no whari. Mua Lucifelo. Lua Mekaeli. Kolu. Oi, Kapilielu ngafa mala ua whiau. O Lucifelo ngafa mala musika o ia Kapilelu ngafa mal puipuinga pelu tau puipui kako le la wol ese mai le sia di le sa ko ko le la fa sa o lo ngil lola ai ko ruala ele o ese me ka ele o ia ta yo taua le me nga ta o Yehova sa paota atala no Yehova sa paota o le tuo au e yeila au angelu mai le tua se ya Isaia mai Isaia lan kamanga mai se o ke pole ko kere ka ko ngai lo vanga la ai fa popula le tua mata o ona se mai pula ku wala ni se au kaula i lunga la me ke pole lo ye tato tau singa mata de le onga le tua por me nga ka kai mo Isaia por me o mai ke mingi e o mai terminei olo ia au ngare la. Say amen. Ya umaka ko o umare umar salamu.
E te le matau, i le me matau tia le pō, ma le ufana e lele le au, o le wha mai e whialuai i le pongsa. Ma le mala e whanoa i lea. I le au atea, i le keimingi, i le au auti. E le popole i ele tangata i lalo o tau singa le atua, ma lalo e pui puinga le atua. I le kamale sau wha upoengo, whai mai, o le wha mai e whialuai i pongsa. Kele i au whaelua i pongsa. Wha mole mole. E whaelua i fwoi mat wha mai i pongsa. E whaelolo lau whaelua i pongsa. E whaelua i wha mai e whaelua i pongsa. Kasi le vaenga tāua kau whong. Whai keke au whaelua i pongsa. Nā o le whaelua i mat wha mai. Mau penga wha pe whaelua i ngau ka i ka whaelua i mat wha mai. Ok. O le tāua o le vaenga le. Whai mai. Aho na tatou mamalama le puipuinga le atua ma le tausinga malu le atua o ior tatou malu o ior tatou olo. Kau ke le popole i le whaamai e whaelua i pongsa ma le mala e whanoai i le aho atea. Te whakura ukala mani e ne fika mai o e ukala. A whapengi le o saule le avea i al malo lockdown uma kako. Pela o mele o whai tatou tunu atua. Nga sau o le avea i al pandemia lockdown le tunu ulea tas fulu lua active ka ange su lua le ska var ferwa o i for tai o on tai le inga ma kia onga yo le isa finga ruanga usu o ngofo fale uma tanga tau le va o lesi o kaus fai mo meu talifonga o si tai uma tangata o le ale mafuanga e mo musu uma tangata ia afia fa mai mafiotia. Ai ke lola me mani ele ku. Kasi kala al pale mi uska i mukanga. Ke lo ngonga foi tatou a o nga sause kala al malo tatou lockdown kasi ar kala sau ka au le ise passe ferwa i le ise taxi ferwa i le ngang ka fewa. Ai ke lolme. Fiu le ku fai mai. Eu ise kanga kamar fa mai. Le fa mai. Orang salah. Wa fiu le ku fa mai kanga ka ese mai mele fa mai yo kile orang salah. A wa fa mai tan la tus pa ia. A tole tu ina nau. Ola me tu. E fa ngau mai ele. Fa ngau mai ele le me ka ke le manga o mai. Ku ngau ya mau mai le sime a nga sala e nga sala ai makuolo fa ngau mai lo mo inga makamat pidi mori ai ole mela ese ai a otile tangata ke usiano fa aula ina fa totua ile ko viki se furuiva e ko e ku ile aso le ali ai a okil kangaka ile ko viki le ole nga sala e koe ku mai se out. O le mea lale ka kaunga wha manatu tangata uma o e mai whaalongo longo le upo le atua. E ta tau a whai ustai tangata uma e whai kari fofonga ke whea lua i o ora ke leo kangaka. Lama fu anga whai kari fofonga. Lama fu anga tausi o le lua mita. Awa ne i otisis. Awa ne i Moses i wha mai mauti. Ai re fefe kangaka i le angasala e oti e i wha wawa. Wan menga roki mafofo ka ika e moka kau fe ku nga il mafofo ngo tangata. E fai mai lo kau sil mika. Kau sil lo mika. Fai mai lo sanga lue. Ai fiu le tu fai mai alu ese menga ki o ki ai le kai fefe. O le fefe yo ka nga kar covid. Ai le fefe ka nga kar fa mai yo ki le o le ngasal. Mele vi ia le tu. Ilana upo fa ola ina mai tato. Talo fai le luto o ma fai ai e le lei a Yesu ia. Amen. La fangata mai il fai upo ono. La uto fai tawina fai po lima ma fai po ono tato fangata mai e salamo le. Vai o salamo pui puinga. Tangata umanga vala au mai ma text mai mo se tatalo mo ilato. O salamo ai vakasi leo ke ave ia. Fai tauru salamo ivatas, fai kau salamo ivakas, o ngale fa malosi. Le foi lau fa malosi tu mo tatu ainga ta nei.
A fai o ai leo tau a fia o tau masalomia, fai o e mata mai mo mai o tau masalomia, lau sunga wa a fia fa mai o le Delta variant, ia po o le COVID-19, o le alava ko inga ingo fa mai, leo fai mai le fionga pa ia le atua, e ufi mai le atua i ona apa au, e te sur fai lalo apa au o le atua. O le fesili tau te fai ua te haone, e fa pe fe ona sur fai te ngata e lalo apa au o le atua. Fa pe fea ona ufi mai le tangata e le atua le tangata i ona apa. Fa fea ona aru tangata e whain mere, fa fea whatino. Kei kolua mea mua tatalo. Lua tau te sulfai i ala ilana upu. Tolu tau te sulfai i ala il tato maftanga. Relationship with God. Tato va le upu, tato wola le upu, tato fefia tatalo, praise. Vai awala ia kau ke sulfai vai le mafai mai sulfai un kako wole su le ko kau ke ora ko kau sulfai e kau ke sulfai man ko puinga fale nganga ai manui o tato tino fale tino e malu ai tato fa fe on tato sulfai tatalo vai le upu ola le upu study the word and practice the word. Now we nga study ko fa kingo olai tato va ai ne tu. Le ata na sulfai i lalo apa au le tu. Tau singa lo fa le tu. La ingo le tu. Olo tato ia i lalo tau singa mal puinga manu le tu. Tato uso mai New Zealand, tato uso mai Australia, New South Wales, o Melbourne, o Sydney. Ia isi stete Australia mo toa vela ia lockdown. Ele lockdown savili felwa el savili fe fa mai ele lockdown le lo fo le tu molon a fa lo ele ila angelo le tu fa mai ele lo fo le tu si pelanga me o covid ki suiva pe a fa tau te fa tu he is the fortress of faith focus ia tanto tau te fa tu ia tanto umala ele yo mai lava covid ki Samoa now ni nai mea sa tātou tau whaalongo longo tu iai. Ai le avele ma awala tau te whata malai. Ona lea e le o loka ina sa vili o le angi sa vili. O sa vili e whai mo la tau ta mi o sanga o laulangi. Whea lua i laulangi ato. Ai a loka e le atua ina ia awane ia. Awane ia oma. Ia tātou ta talo e kilingi le ea le tau te mana waina. Tātou ta talo i le atua ina ia so sani ana au angelo e lave ina i tātou wha mamane ea le tau te mana waina. O nei mana watu o watu ma se siamo fa ma ai leo ina i tatou tau sia i tatou au la folo fatu tuanga ma lo te jununga o le atua o ia o le ona ma losu malava tatou te malu ai lalo le paolo ona au fa manu ia te mai le atua i so tatou ainga fa manu ia tu le atua te manatu o le la tatou te talo fatasi au le tape ina tatou lai fa mai ina tatu lai fa mole tatu inga pe fon tatu tu lai fantasi mai haleluya le la fai ul tatu mata upuela tatu talo fai fantas fa mole ta mama tina uso tu fa fine ma tatu inga samone o nei ma ya tatu me yo tu tu sape te lua le ainga mastangata Samoa a ta umai o sauso kerusan o le tatu ainga na la inga o fatu tua mele mana o mia lau tutano tua tielo loto ile tua na ia oile lofa fale tua te lofai tatu atunu atua oi New Zealand Australia mas foi na uso mai America so se stete America ma ua mai tatu talo fatasi Hawaii hallelujah. Fea lava la langlo o mata mai ai o tangata ke usano Samoa ma to te talo atu haleluya lo au ainga o le tino neo ke riso e a kape kusu ministry Samoa mo tato uso ke usano uma o lo ia tunu o lo loka ai ono fa ma mai se lava ni usila pe ona ye neva yasu fa mon mole tatu ainga ta tala tu lo lotom tu inatu lo loto ile atua
Tatu tau whaio umalava se o tatu talo mo se o tatu nu ua tua oile i o tatu ai. Ole atu nu pito silion to telo tatu ai ngolea nga i o ni usila. Olo iei mo tatu uso ma whanau ma e olo o ngā lulue whaavai teimi ai. Olo iei foi o tatu tangata lo o ngā lulue whaavai teimi ai. Ma tatu mana tua le te talo. Ina ia wheane le whaamai ma awhi ai lato. Ale mano o tatu talo. O tatu sulwhaile i lalo a paau o le atua. O lalo ona, o paolo ona a au. O le tatu te talo. Hallelujah. Mana tua i lau te talo le stasio whawhiangainga o Carlos Lona Swafa. Fui maono. Maile mana onga tatu talo tumoia. Pe naona maua ia unga whaama. Mana tua te mai atanu wasa i lau te talo. Tina ia wefa. Whanau le kane siala ia tunu mamau. Olo iei mare au solo ngā lue whaavai teimi ai. Mana tua te talo ina pui pui ia mai whaamai. Mana tua se ainga leo ngā loi tie. Hallelujah. Ai mele si atu ilo aur whatu tua i lea tua. Whai fo e mai moa mai. Hallelujah. Ma ua mai nei au onga nei tau. Tātou tau whai te talo whatas. Hallelujah. Lea tua o te tui o luma. Mātou tūtū lai atu mou tangata i luma o lo no whani i mamanu. Mātou te ioe whatasi lau pui puinga. Mātou te ioe whatasi lau tausinga. Mātou te ioe whatasi. Lei se tasi mātou te malu ai. O oe o mātou malu. O oe o le olo mātou te malu ai. O oe nai wheta lai e tēnā tia e mātou i o whale a wheta whai mo whale a pitanga. Wa mātou wala au i ati oe lau pui puinga. O lau au angelu. Whape nao na mātou te talo matu ina atu ai suafa o i lātou oe. Sa wha o mai mana onga. Wa e sila fia fo i le atua le ngata i lātou a tā ua lātou ngoe lumolo no whali. A o mātou mana tua whatasi ma le au kerusiano whātua tua so se atu nu o le lalolangi. O e o lo mai mo mai nei tai ao. Whape nao na whealu wai solo whamai. O mātou loto te tele lau upu. Mātou tele whewhewe whamai e whealu wai le po. Pe angi o matangi po le ufana whana lele le au atea. Wātonga white o tia polo nei lalolangi au iei lau whanau. Mātou te tutūlunga au wholofolanga. Wau polo misi le atua. E te le tuua e te le tuula wha iei lau whanau. O mātou wala au i ati oe le whatua tua suafa i Jesu Keriso. E o tuai le mana lo whamalo longa e so se keusiano. O e ua afia whamai atunu atua oi. Ia matua whaleonga ina le mana lo suafa i Jesu Keriso le Nasareta. Ta talo i le pule na fo ina mai mātou te soli ai. Nata makarava ma le marasi umar fili. Talo fo i lau pui puinga malu e ala lau au angelu mai le langi. Lave ina matola wapis o se mea iai lau whanau ma ta tau i ati oe. Lave ina i la tau le atua. Mātou wala au le atua mo le ua inga i samo nei. Ia whau au le lava pui puinga. A whai wafia nu atua oi. Mātou ta talo lau pui puinga malu lungo Samoa. Ia matua whamama ina suafa Jesu le eolo mana wa ina o tangata lau whanau i samo nei. Ina ia maua i mātou le malo longa. Ma le mapusanga. Ma le manuia i o mātou tino e au na i pēma oe lo mātou o tua. Whawhetai le atua lau pui puinga malu. Whawhetai le atua lau whamalo longa i o tā ua lātou suafa. Whawhetai lau tau singa lofa i au mātua umo lau ngā luenga i Samoa. Ai maiso tino Keriso lau langi atoa. Atunu o lo e iai whamai. Ta mā ia e lave ina i lātou. A wā oe le atua whamaoni o wholofolanga e whamaoni ia. Ia whaia ia i lātou e pei ona e whetala iai. Whaftai tele le atua lau puipuinga. Whaftai lau tausinga mara whamalo longa i ai lātou. Whaftai fo i lau manuia i lunga o tangata i nei tai hao. Whaftai lau upu whamalosi mo i mātou. Whaloto tele i ai mātou i nei taimi o whainga tāu mātou i ai. Mātou te loa e te lea fio ese mai mātou e te lata i ai mātou taimi whapenei. Fo iatu i ati oe le vi inga o le whamanu ma le whanetanga. E ala suafa Jesu Keriso le mātou li whaola wala i le mātou te talo. Ala langa whatasi la inga o le atua. Amene. Silo lima mai tala talo atu leli. Hallelujah. Thank you, Lord. Au ye se tasi whamanatu sonas whanau. Ia, vi leli. Whaftai lava mo lo whamanu mai lo taimi tatu ainga mai mo mai. Ia whamanu ia tele le atua i ati o tatu tue whiroa i le fiaf.